Dzień dobry. W dzisiejszym warsztacie wyregulujemy luzy zaworowe w 1200 GS. Pokażemy, jakie to wszystko proste i jak niewiele narzędzi do tego potrzeba. Mam tutaj dwa klucze typu Torx w rozmiarze 30 i 40. Mały kluczyk imbusowy trójeczkę, klucz do świec. Przyda się nam również oczkowa dziesiątka i tak naprawdę jedynym profesjonalnym narzędziem będzie tutaj szczelinomierz. Koszt jego zakupu to ułamek ceny, jaką zapłacimy za usługę kasowania luzów zaworowych. Zobaczycie również, jak łatwo zdemontować cewki zapłonowe bez dedykowanego narzędzia oraz jak szybko demontuje się gmole polskiego producenta firmy Het. Wszystkich, którzy nie subskrybują kanału, serdecznie do tego zachęcam, bo po obejrzeniu tego filmu będziecie już potrafili samodzielnie regulować zawory, a w przyszłości również wiele innych napraw przestanie być tajemnicą. Zapraszam na warsztat. Dziś w warsztacie gości BMW 1200 GS model K25, wyposażony podobnie jak BMW 1150 w chłodnicę olejową, popularnie zwany olejakiem. Udokumentowany przebieg tego 14-letniego motocykla to 39 tysięcy kilometrów i z pewnością już czas na kontrolę luzów zaworowych, tak by potem w pełni korzystać z mocy silnika. Regulacje wykonuje się niemal identycznie jak w modelu 1150, a jeśli ktoś chce zobaczyć, jak się to robi na konkretnym modelu, to tutaj jest najlepsze do tego miejsce. Podstawowa wersja motocykla nie była wyposażona w taką ochronę cylindrów, więc zanim będziemy mogli zdjąć pokrywy głowic silnika, musimy najpierw zdemontować akcesoryjne gmole firmy Het. Jakie to proste, zobaczcie sami. Czas na plastikowe osłony. Do demontażu cewek zapłonowych producent przewidział dedykowany klucz. Taki klucz wykonany z plastiku nie zawsze dobrze się sprawdza, a jeśli nie posiadamy nawet takiego narzędzia, to demontaż cewek przy odrobinie wprawy też nie stanowi problemu. Możemy użyć do tego dużego wkrętaka i szmatki dla ochrony lakieru. Ważne jest, aby zrobić to możliwie płynnym, jednostajnym ruchem. Dla wewnętrznej higieny silnika, zanim wymontujemy świece zapłonowe i zdemontujemy pokrywy głowic,
dobrze jest oczyścić gniazda świec i szczelinę z uszczelką. Teraz mamy dobrą okazję do kontroli stanu świec zapłonowych i ogólnego stanu silnika. Jeśli wszystko jest dobrze, obrazując możliwie najprościej, świece powinny mieć barwę zbliżoną do koloru kawy z mlekiem. Zdejmując pokrywy, musimy się spodziewać resztek oleju, które wypłyną na podłogę. To nieuniknione i dobrze zabezpieczamy podłogę. Śrub nie wykręcamy do końca, to znaczy nie wyjmujemy ich całkowicie, tylko upewniamy się, że zostały wykręcone, lekko je wysuwając. Pod śrubami znajdują się uszczelki. Te same czynności powtarzamy na lewym i prawym cylindrze. Gdy pokrywy zdemontowane i świece wykręcone, możemy poszukać górnego martwego punktu dla tłoka w suwie pracy, czyli w momencie, kiedy wszystkie zawory będą zamknięte. To są zawory wydechowe. A tutaj będziemy regulować zawory ssące. Musimy znaleźć taki punkt, w którym trzonki zaworów nie będą podparte. Wrzucamy najwyższy bieg, czyli 6. Teraz potrzebujemy czegokolwiek, co będziemy mogli wsunąć do cylindra i oprzeć na tłoku. Może to być również długi wkrętak. Obracając kołem, obserwujemy ruch tłoka. Szukamy momentu, kiedy będzie znajdował się u góry cylindra, czyli najbliżej świecy, w punkcie zwrotnym, czyli tuż przed tym, zanim zacznie wracać w głąb cylindra, wykonując suw pracy. Jeśli znajdziemy ten punkt i wszystkie dźwigienki zaworowe będą luźne, będzie to oznaczać właśnie suw pracy dla silnika, a dla nas odpowiedni moment na badanie luzu zaworowego. W takim położeniu odległość od denka tłoka do przylgi świecy wynosi 29 mm i można skorzystać tylko z tej danej. Aby wszystko zrobić zgodnie z zaleceniami BMW, użyjemy dodatkowo prostego narzędzia. Wygiętego pręta Fi 8. Wsuwamy go w dedykowany otwór. Jeśli uda się nam go wsunąć głęboko w otwór w kole zamachowym, zablokujemy w ten sposób wał
i uzyskamy pewność, że tłok znajduje się w górnym martwym punkcie. W takim położeniu dźwigienki zaworów są luźne i możemy rozpocząć pomiar. Zanim przystąpimy do tego, zwracamy najpierw uwagę na luz osiowy dźwigienek, który również podlega korekcie. To jest luz pomiędzy podporą a głowicą wzdłuż tej osi. W to miejsce wsuniemy szczelinomierz. Tolerancja luzu w tym miejscu jest bardzo duża i wynosi od 0,05 do 0,4 mm. Luz w tym silniku znajduje się praktycznie w połowie skali, dlatego nie będziemy go korygować. Jeśli chcecie zobaczyć, jak się to prawidłowo robi, to w prawym górnym rogu znajduje się link do filmu. Czas na kontrolę luzów zaworowych. Dla zaworów ssących to 0,15 mm i takiej blaszki szczelinomierza używamy. Nie ma znaczenia, czy zaczniemy od zaworów ssących, czy wydechowych. Luzujemy śruby kontrujące. Delikatnie obracając kluczem imbusowym regulujemy szczelinę pomiędzy dźwigienką i trzonkiem zaworu. Blaszka szczelinomierza powinna się swobodnie przesuwać, tylko z lekkim oporem. Po ustaleniu właściwego luzu kontrujemy śrubę. Nie ma potrzeby używania dużej siły. Producent przewidział tylko 8 Nm. Dobrym zwyczajem jest zawsze po zakontrowaniu śruby sprawdzić poprawność regulacji. Zawory wydechowe pracują w wyższej temperaturze i prawidłowy luz tych zaworów jest dwukrotnie większy od ssących. Będziemy używali blaszki o grubości 0,3 mm.
Dla początkujących ustalenie siły, z jaką powinien przesuwać się szczelinomierz, może być kłopotliwe. Szczelinę badamy pod różnymi kątami. Może tak być, że przy tym samym ustawieniu szczelinomierz będzie się przesuwał raz lekko, drugim razem ciężko. Zależność taka jest wynikiem kąta, pod jakim ustawi się wachliwy kamień na końcu dźwigienki. Są zwolennicy ciasnych i luźnych ustawień. Przy obydwu silnik będzie pracował prawidłowo. Mamy tutaj margines na drobny błąd. Po drugiej stronie motocykla powtarzamy wszystkie czynności. Wyjmujemy naszą blokadę i szukamy położenia tłoka w górnym, martwym punkcie na początku suwu pracy, kiedy wszystkie dźwigienki są luźne. Przed założeniem pokryw czyścimy uszczelki i sprawdzamy, czy wszystkie są na miejscu. Duża uszczelka przykleiła się do głowicy i tak może pozostać. Mała uszczelka otworu dla świecy podczas montażu powinna znajdować się tutaj. Po założeniu pokrywy przykręcamy wszystkie 4 śruby po przekątnej. Należy zwrócić szczególną uwagę na siłę, z jaką będziemy to robić. Gwinty w tym miejscu są dosyć wrażliwe na zerwanie. Lepiej przykręcić pokrywę zbyt lekko niż zbyt mocno. Na korektę będziemy mieli zawsze czas.
Dziękujemy wszystkim za uwagę. Od dziś luzy zaworowe nie są tajemnicą. I nie zapomnijcie wyjąć blokady, jeśli jej używaliście. Będzie nam miło, jeśli zostawicie choćby drobny komentarz i łapkę. Jeśli nie subskrybujecie, to subskrybujcie. Do zobaczenia w kolejnym warsztacie dla amatora.